Lalpain in a bawl naw chun a bawltuhai chu an inrim tlawn el a nih. Lalpain khawpui a vawng ṭha naw chun a vengtu chu a meng tlawn el a nih. Pathienin a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Amen. Hi in a neituhai le a bawltuhaiin Pathien ṭhang loa in bawl le in hnu chu an nuom naw a. A dik tak chun thil ṭium tak el a ni hrim a nih ti chu ringtuhai ei hriet a nih. Chu chu lei chun hi in hi Pathien hlupui le Pathien chengpui malsawmna tam tak an dawngna in hung ni dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Kawtkhar tlunhai, inkhaisang ro, chungchuong ropuina Lalpa chu a ni si a. Kawtkhar tlunhai, inkhaisang ro, chungchuong ropuina Lalpa chu a ni si a. Awle, a khalai khan, awle, tu khan Pathien kuoma a in neituhai le a bawltuhai Pathien ṭhang loa hnu an nuom naw leiin Pathienin a hlupui ngeina dingin hawngna ei lo nei ta. Hi in sunga chengtuhai ta dinga malsawmna, Pathien ropuina an hmuna hmun, Pathien malsawmna an changna hmun, Pathien chengna in a ni ngei theina dingin ei inhlan a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Jehovah Jireh, Pathien iengkim mi petu, taksa le thlaraua kan tul le kan mamaw tam tak el, keini mihriemin kan inhriet le kan inhriet lo, nina chang che kan inhriet lo hai chen khawm Lalpa, mi pe a, mi enkawltu, mi ṭhuoitu, ropuina, chawimawina kan inhlan che a nih. Hieng lai hmuna hin U Isak Paihriem hai, Pi Nguri hai, an nauhai le an chengna ding in i pek leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Sam zieka Lalpa, i thuin a mi hril pek khawm kan tiem lo a. Lalpain in a bawl naw chun a bawltuhai chu an inrim tlawn a. Lalpain khawpui a vawng ṭha naw chun a vengtuhai chu an meng tlawn a. Nasa taka inrima, zan khuo vara inkhawm in loa inrim taka thawtuhai khawm i thawpui naw ni chun an inrim tlawn a, an meng tlawn a nih. Chuleiin chun Lalpa, hi in hi i hlupui loa hlu chu thil ṭium tak a nih. Chu chu lei chun Lalpa, i mi hlu pek ngei dingin i hmingin kan hawng a, i hmingin kan inhlan a, mi hung hrietpui dingin kan hung ngen che a nih. Siet theina tam tak a um a, hi kan Muolhoi khuo lem chu Lalpa, hi laia an zu umna san tak khawm hi inhai a sie lei a nih. A hmunhai khawm a nghet naw a nih. Chuleiin chun Lalpa, hi hmun khawm hi mihriem ngaidana chu nghet anga ngai ni sienla khawm, nangin i chel det naw a nih, a nghet naw tho hi lai khawm hi. Chuleiin chun Lalpa, inrim taka an thaw a, hi in a hei ngir hi kan lawm em em lai zingin, nangin i mi chel ngir pek naw chun a sunga in sung khawm ngir naw ni a, hi in khawm ngir naw ding a ni leiin, i thilthawtheina mi chel ngir pek ding a ni che a. Hmelma le palai tam hai le sungkuo inlaichinna ṭha em em Lalpa, sietna dinga inṭhena, annawleh Lalpa, intheidarna hai dam, annawleh chapona hai dam, ṭha intina hai dam chi hran hran hmanga an suksiet thei ding laka inthoka veng dingin kan ngen che a. Kristien sungkuo ṭha taka an indinna hmun, hi hmuna hin i rawl an hrietna hmun, i hmangaina chu an thukzie, an sangzie, a lienzie chieng nawk zo la an hrietna hmun chang sien la. I Thlarau Thienghlim hlupuia Lalpa, thilthawthei taka an ngir a, hi hmuna inthokin Lalpa, ri ṭha naw suok lo, mihai ta dinga ngaithlak nuom um ri a suokna hmun chang sien la. Hi hmuna hin Lalpa, hmu nuom naw um, thil tir dak um suokna hmun ni lo, Cross thilthawtheina chu tarsanga um a, tarlang sara um a, hmutuhai khawma Lalpa damna, midanghai ta ding chen khawma taksa le thlarau chak khaina an lakna hmun chang raw se tiin i kuta kan inhlan a nih. Siet theina chi tin reng el, khuo tieng le sung tieng Setan le palaihai, annawleh Lalpa, hrisel nawna dam, thi dam, natna dam, chi hran hran a um chuong laka inthokin veng dingin kan ngen che a. Hlawtling taka hma tieng an fe a, taksa a khawm, thlarau a khawm, an inlak tharna hmun, hmun ṭha hung chang raw se tiin lunginsietna kan ngen a nih. Chuonghai chu mi sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che a nih. Amen. Aw Lalpa, i remruotna hi mihriemna chun ka phur thiem naw ie. Sienkhawm i thununna hnuoia chun hmun a ṭul si maw. I remruot dan a lo va ṭha le. Ram tlung ka hruoi lai hin mi hnemtu ding Lalpa ka ngai che. Beiseina tho leng mi tar pek la, zui pei ka ti che. Hnuoi lalṭhungpha le lalkhum hi, hnuoiah lam khawm nang i um chun, ka muongna i nih. Ka lungril suol ngaituona hi, Lalpa mi ngaidam la, i remruot dan chu thiemna dingin, sukrinuma ka lo um hi, ka ta ding chun malsawmna a nih. Inlawmna thingpui ruoi. Aw, a changpunu. Nunghak Jubilee. Inhawngna chu la hlu pawl tak nei ti pui tuka inhawngna hi. Reverend Thangngur Awardee hai khawma hla an sak phak a na. Aw, vawisuna inhawngna kan nei hi. Sak a inhmun ngei a nih. A permanent house an ta. Aw. Ti ka tlang zar. Aw. Ti chu ICI kan nih. Aw, Russell, Russell. Awle, tuta ei zuk suklang ang khan Pu Isak Faihriem le Pi Ngurpui haiin tha le zung senga in thar hlawk an bawl chu Reverend Michael Z Zote, PS ICI Assam Hills Presbytery inhawngna a nei ta. Lawm um hle, in neituhai khawm an tha fan hlein an lang a. Hi in thar chungchang thu hi hang hril zau met ka nuom a. Nikum hmasak le nikum sung khan ruotui tam taluo leiin natural calamities, landslide hai, a bikin Muolhoi veng thlang tieng hin a nasa khawp el a. In le lo ṭha tak tak neihai dam suksietin a um a. In hluo thei taluo khan khang khan natural calamities, nimkei, landslide hai lei khan tam tak suksietin a um a. Chuonghai chu Muolhoi Village Council-in theitawp suoin hmun le hma ngaituoin veng thlang tieng khu, veng mawng tieng khun veng thar lo thei lo khan a hawng a hung ngai ta a. Chuonghai chun ram le tuihai buotsai pekin a hminga Ramthar Veng, Muolhoi Ramthar Veng tiin inbuk a nih a. Hi taka hin Pu Isak le Pi Ngurpui hai khawm hin in thar Village Council, Muolhoi Village Council-in a remruot angin hieng ang hin in thar an bawl a nih ti kha kawng suklang sa ni sien la. Chun mi dang dang khawm hi laia hi Muolhoi Ramthar Veng thara in nei thar hai hrim hrim hi a bikin landslide i suksiet, in ṭha tak tak nei, mani in le lo hluo thei ta lo a siehai hi lai hin Muolhoi Village Council-in a remruot pek a nih ti kha ka lo hung suklang ni raw se.